Chini legendary hinwi mano bo tei kebo ya chini borom gwnang Bijay Kumar Rangkhol, chini Sir Bijay Rangkhol, Sir Bijay Kumar Rangkhol, chwng bono kisa time jora yaphar lainai. Ar bini sak sori hamyani bisingtwi phano bo tini chwng bai baksa oro je World Indigenous Day hai khe International Day of the World Indigenous People o TTAADC hapang bai songchajak tinini o pandao bo chwng bai baksa khatung khajakha phai sokpaikha, amai chwng bono paiphlaiya hambai yapharo. Bo belai dophani bagwi tangkrak ebong dophani bagwi sacrifice khai phainai borok khoroksa. Norok bini kok khna khe ang khe sakumui bwthai se thai phaio hai se. Gaon bagwi bono belai belai paiphlaiya hambai yapharo chini Sir Bijay Kumar Rangkholno. Now chwng ta bono jora yaphar lainai. Jotono khulumkha. Tini World Indigenous Day ni celebration ni chairman, tai oro manjak phaikha chini ADC ni chairman, state ni minister, tai honorable MLA, CM, EM, MDC, tai oro juda juda official, tai juda juda area ni phainai jotono ang kha kaham ribo. Ang somoi kwbang naiya. Kaisa nani kok, chwng jokhon andolon khlaio, tini prai 55 bosor sakang chwng tini Tripura hani bagwino chwng bo andolon khlai ma phaio. Tini o ADC boroni phai, Songbidan nino ma phaio. Andolon khlaiwi Bharat Sarkar baddo wngkha, chini jotoni ekotani bagwino abo ma wngo. Tabok ani advice chini youngster rokno, tabok je kwrak tongnai, juda juda capacity twi tongnai, nrokni future tamo wngnai, nrokni tamo uansuk, bahai twi nrok future khanai, nrokni bo aim object tongnai nango. O World Indigenous, ang Indigenous ni president wngmani bagwino Geneva o wainwi ang invitation mankha. Geneva thangwi aro New Zealand ni phaio, Japan ni phaio, joto biswoni borok phaiwi chwng hai twino borokni ha-o borok subida kwrwi hairok tongo. New Zealand ni Maori khoroksa leader ano sao, chini oro England ni, America ni rang gwnang rok phaio, room kotor kotor ma tubo, chwngno rang riwo, chini jaga rok naiwi, aro khur khongkhlai rang kwchak mano. O rang kwchak rokno borok tlang paio. Obo tei kwbangma New Zealand, New Zealand ni ba somudro bai gurijak, jaga jaga borok khur khlai, koila mano, rophai mano, rang kwchak mano, oborok wngkha bidesi rok dokhol khlai tongkha. Hwnkhe borok bo Geneva o indigenous sonmelono ma phaio, borokni kok orono. Aro bo chwng bo chini Tripura ni ang sakha, ani statement tongo, tabok je boi tabok chwng sapogwi tongmani, aro bo tongo. Tabok chini youngster rok narokni challenge tamo wngnai? Tabok chini juda juda netritwo rok chwngno je kok sai khna rimani, orono clear je chini next generation bwrwi wngthung chwla wngthung, narok jodi unity, united wngya wngkhlai, narokni future blind, mokol kwrwi wngnai, narok mungsa khlai maya wngnai, hai twino podong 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 oro jumping khlai oroni oro, oroni oro ma thangnai. Kuno chini ha, chini jatino narok save khlai maya, protection bo ri maya wngnai. Boni bagwino tabok United Nation o je chini bagwi provision tongmani, obono chwng apply ma khlainani, oboni bagwi wngkhle chini unity nango. O unity bagwino chwng united wngnai nango. National Party rok je khlainai, communist rok ba kuno dino uansukya. Communist ni policy juda. Nwngno swbainai, swkaknai, nini phan swbai riwi, nwngno nanai. Chwng jokhon indigenous ni bagwi Geneva Statement ni paiwi chwngno, chwng ekota wngkha, ano warrant rikha, romyani bagwi misil ma khlaikha, satchano police firing khlaiwi khoroktham butharkha. Chini supporter rokno kwnwi, Congress supporter khoroksa, khoroktham guli khlaiwi chwngno butharkha. Aphuru CPM ruling, Manik Sarkar ruling. Borok kuno din muchung etai singo chini montri, man gwnang montri samani abo fact. Jokhon chwng abo airport o Bir Bikram ni statue ni kogo communist rok 19 jon tongo MLA. Ang Congress bai chwng align wngwi ang saisung opposition o. Hwnkhe bara 19 jon tongo. Jokhon chwng aro argument wnglaikha, aphuru borok sring je abo Bir Bikram ni statue wngthung abo support riya borok. Manik Sarkar, not at a leader of the house, but a Karl Marx badi. Marx badi wngwi ani mothani ang Rabindra Thakur ni statue wngthung, abo nang support khlai hin tong abo. Hai phano joto chini Tiprasani unity ni bagwi chwng tabuk Maharaj Bir Bikram ni statue airport o tongo. Jai wngthung tabuk chini next generation rokno ang aswkno advice ma rio, naraoni lama narao thik khlai khlai. Narao jodi yang, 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 lele lulu, pendulum hai twi tong khlai, naraoni future blind wngnai, chini Tripura bo onno twi dok nanai, chwng je tini oro chini borok phaiwi, obo tei program o manjago, a sujuk chwng tai maya wngnai. Boni bagwi sacrifice, sacrifice chwng khlainai nango. Tabuk ADC no taibo chwng kaham khe support ma rinani, borokni samung taibo khlainani wngthung, ban tamo bagwi Delhi ni phaiya direct, abo bo tabuk jora khlaiya, accord taising ni chini montri samani hai twino accord khlai phano kuno borok implement khlaiya. Tabuk romdi chwng jokhon taibo unity wngnai, taibo kwrwngsa tongnai, kok baksa wngnai, taibo chini phan bangnai ebong sorkar bo baddo wngnai. Chini Maharaj Pradyut Kishore je netritwo o tabuk bo onek kok sao, ano bo sakha, aboni bagwino bono bo chwng advice rio, nwng juda juda North East o guri lai di, netritwo rok bai kok salai di, nischoi aboni bwthai mannai tongnai. Tini je phaikha kwbangma borok, tini oro phaiwi chini sohojogita khlaikha, onek future chini tongo, narao bobotwi ongso nanai naraoni bepar. Kintu ani advice je narao chini hano hamjak sidi, jatino hamjak sidi, jotono hambai.